The Ase new deal. kwakorigo kera igo. The new deal ase eng'encho na ekero nabure chikura omwaka oria oeta, kekoinvolve abanto abange, bakonyora efaida ya egento ekio gose ebinto ebiya korwa ase ensemo eyio, bono nkanyoreka ng'a a new deal. Abanto batware chideal chinyinge korwa magega ase aba abanto abanto bachorire korwa magega, bono eye nkonyoreka ng'a the new deal. Abanto abange bagoassociate buna aye nomoamerika. Naende ake aye nomoamerika gose nomogusii oito osaite bata. Oigwete egento ogokwana ekegusii, Ehe. igo bono ne- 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 nenkwana gocha yakwanwa, sometimes abanto baria bakorora bagotwara obopinzani ase gose bakorora ng'a ntobwate obopinzani ase bare, babeka ng'a tororekane ng'a nturi banto ba nka igaa. Inche buna nagotebia inche nomomokora korwa ensemo ya Kerina aria, eyio ere ekenyoro ekemo kia ebinyoro ebinge bire ase constituency ya Bonchari. Noo nasomete Kerina Primary. Inche eng'iboire omwaka o themanini na tano. Goikera omweri bw'omotienyi oyo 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 iga, gochia omotienyi ogochaka iga, nkobande emiaka thelathini na saba. Igo- Bono thelathini na sita nde. Ebirthday ngocha tore. Eh, ngocha te birthday. Igo bono inde emiaka thelathini na sita, na metienyi ere egeti emiaka thelathini na saba. Jonah ngai aiboreire. Eng'iboreire nagotebia, ase akorokwa Boketa, Bomokora, eyio ere ime ya Riana Ward, Yabe Location, Bonchari Constituency, Kisii South, ime ya Kisii County, ase Ense ya ense ekorokwa Kenya. the Republic of Kenya. Mheshimiwa ekero ochakerete esukuru ende omwaka ki ochagete esukuru? Ah, enchagete esukuru Kerina Primary 1992. Ntwabwate enasari aria ya Lutheran, ere ekanisa Lutheran ntwabwate ekanisa aria ya Amatobe iga nabo twachagete ekani esukuru, oo ngaki eria twakaransa amagogo, ka- ke- ke- Kerina Primary nabo twaba nkaba oro mpaka mwaka wa 1999. Abwo nokorete class eight. Nkakora class nane Kerina Primary. How was the performance ase esukuru kegana korende naki obogima bwarenge esukuru eprimary? Omanyete riria ntwamaete ng'aki yaani ntwanarete abanto bonsi abange abanto bonsi barenge almost ere beyemo. Sana sana buna bono, etware kobeka mbura ebiato ntwabwate, inche ebiato nabeka ng'ende form one, Okay. ritang'ani kabisa. So aria tware kobeka chianga, ebiato ntobwati, amafuta ntobwati, chinchweri iga iga amagoro iga nomanyete buna ere, omopira togwete kwa amasakara, kominyoka ni break iga aria onguru, esukari nguru ebituma ebisambe you know. Na omokarango. Omokarango yeah, nabo twasomete iga aria igo, togakora, nakote buya class eight, ase amagisi aria ngaki twakora out of 700, nakote buya nkarangerigwa esukuru. Ogokora kwao buya nkoroki? Omanyete riria yange out of 700 nabwate mia ine na sitini na nane. Wow. Lakini rende ase bono iga, ase 500 nabo omonto arore ng'a ayio namagisi arenge amake but namagisi ange amange, Eh, sure. ngaki eyio, nkarangerigwa esukuru Nyamagwa Boys. Lakini ase eng'encho bitoki biange bika ase abaibori, batabwate besa yange buya, obotaka bwange obonge, twasomete endugu yane oyo korwa Ratai, ekaba bono rende ntonyara kogenda chisukuru echi gete togende Suneka, ase eng'encho nero yarenge esukuru yange affordable. Suneka rende na esukuru engiya naende ng'anchete mono nonye banyechenchie ekaba ya abaiseke, Ere goitierio ama? Naya Suneka Secondary, Suneka ere iga buna Secondary. okogenda getii kianda egari maate aria iga, noo twasomete. Noo twarachiete togasoma, naende Nyasaye natokonyete. Tokarua tokagenda ase ebiredi ndoche igoro. Omwaka okorete esukuru ya Suneka mwaka ki orenge? Mbo nkorete omwaka wa 2003. Esukuru egese ekenene na amang'ana amange are kwachire kobeka ebikoroto for the first time. Efeeling naki yare naye naki okinete egese ase high school. Omanyete Ekero bono gwachenchire obogima omanyete. Twakobeka ebikoroto ore very uncomfortable eh, ase eng'encho okogoro okogira mora oete riberera okogoro you know ase eng'encho tonaeti bikoroto. Lakini rende with time naende ase eng'encho ye chisogisi, chisogisi twa tuka introduce chisogisi, kwanyora esogisi okobeka ririmo naende mambia naende okobeka maybe embese ase eng'encho tokobeka esogisi egotioka. Rende tokacha tokanara, bono iga nanarire kobeka ebikoroto, nabo ndanya ntanya gosacha ase eng'encho okonara ebikoroto. Naende bono chingaki chiachenchiri. Nonya na abana baito omanyete obate ng'a nkwa nkwa nkwatachete inse bare kuamini, chingaki chiachenchire. Lakini nkorokia amagoro gaya nsukie nabo korora ng'aki nimbwate ebi ebidonda donda iga ase eng'encho emeng'ana emicheso eria oko okogenda gose korisia chiombe, gose goaka emepira ya amasakara, eh, twabekire ebi twakabekire ebinyansa engaki eyio. So, Ase ekero barabwo mwakabekire ekenyansa? ekenyansa twabegete form one na form two, form three nario ekenyansa ekio kiarusiwe suneka na omwalimu Nyakina, principal Nyakina, twachaka kobeka chirong'i form three. Lakini ekero ore form one, form two oko identify na ekaputula, na eshati ya emekano emieng'e. Form 3 form 4 kwabeka eyange Entambe bono kwabire omonto omonene. Eh, kwabire. Bono twa yaani kore you know kore muna inche omanyete narenge omonto omotambe. Most of the time I've always been the tallest. Nabo bono omotambe ore. Yeah. Bono onde omotambe aria ime ebirenge ebitambe iga naende Ekenyansa obegete ore. ekenyansa. Roche bono yeah. So that, that is the life we had. Esukuru iga esekondari baro gochesa omopira gose baro toramua gokora mwa Ah, drama ende yonsi tobwati curriculum Inche nini activity. nanchete amang'ana e- enkorwa ase efamiri y'abanamuziki, nanchete amang'ana omoziki, ah, na nabete ngoaka omopira buna ese buna egoalkeeper, lakini ngaki nde naumiete okoboko. Omonto agantebia ng'a bono rende oche buna okobuya okoboko baria mwaenge nabwo ng'ai bare bagokoreresia buna ogete bororo, akam discourage. Bono inche nishabiki ya omopira, lakini egento nkogora omosiki, ase omosiki Omosiki gwakorete iga iga ase esukuru ya Suneka. Omosiki, endugu yane ero tai, na inche nkoga twange omosiki chidrama festivals, otetegeneri ng'a my father for some reason iga iga angete pi ng'a tinkora omosiki, gose ebinto buna ebi amang'ana ya omosiki. Timanyeti nki kia nki aroche, iga achete aga discourage agacha mpaka esukuru agateba aye omwana oyo motige asome. Na momura omino rende ere? Ere na omonto omwana-muziki tokomorusia ebinto bia omosiki oyio, bono ngokora omosiki oyio. Kei. Mpaka YouTube nokomanya oyio omosiki oyio. Nonye inche nko nintagete gocha korekodi bwango iga inche timbasa ko korwa ense ntaratiga egento magega. So nintagete korekodi omosiki, nkobugia nkobugia inde epiano, nkobugia inde esaxo, nkobugia inde egita ake iga. So eki na ebinto bire ndatebe ng'a ne etalanta ye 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 egefamilia. Gwachakerete korwa Yeah, esukuru nomanyete rende? Zaro classic. Yeah. Zaro nomo ne ne nomoko asende nere okombwatia. Iga efamiri eno baroo nere amang'ana y'omosiki. Eh bono, Altai nare Kusam, all of us we are musician, musicians. Performance yake esukuru ya high school ero naki yarenge? Ah, indatebe ng'a nonya abarigereria baria twasomete mbamanyete, I've not been eh, inkoba namba eyemo mpaka namba is- isano gati abwo. Iga ne echopi. Eh, Abanto timanyeti abang'aini. echopi nero ki lakini I, I, I was a bright student, you know that. So then enamba ndatebe nabete embe pi ekero narenge esukuru high school was number 5. Number 5. Eh. Yaani nere embe pi. Nere number pi embe. Nari abande riria bakabere number 5 baetete bobe. Eh, baetete bobe. Yeah, yeah. Anyway, obogima bwa esukuru iga bono gwa gwa kwarora gwa change obogima kwarure ase primary gwasoire high school, high school iga in terms of discipline nero naki kwarenge? Ekiagera abange goika batakomanya Ebiboko naki biria biri nariete mheshimiwa ning'o. rose form 1 eh, first week. Omwalimu naro okumete sana naende omosani one bono iga akorokwa Nyatundo, Anthony Nyatundo, orenge deputy, prin, eh, deputy principal. Iga achete ekerasi ime kinde form 1 akanyora abana bakwoga lakini abanto go discuss barenge ngo naimokire gochia ase ekerogo kende gochia gosaba gose ng'ikaramu gose nkende agosaba, akanyora inche nteneine ekerasi, agateba ng'a naye okwoga inchuo igaa. Naye okwogia abana. Akang'a ebi- ebiboko six, ebirorose. Best six. Eh, inde ekenyansa. Omanyete nkemokia ebagi bono inche nkakogenda natigire esukuru. Ngoika ege ngoika egeita nkanyora omo omogaka etoro okorokwa Kinagwa, orenge gokora buna amang'ana you know support staff esukuru aria. Akantebia tokogenda akangerana. After that, Omwalimu agacha akandangeria obisi togakwana nere agantebia ekerasi migwakera ngotebia tinakwoga lakini nka nabete resentful nka nkaba ng'aki omwalimu akong'ita bosa iga. Lakini after that nkabe nkabekwa obomonitor after ebiboki korende Oborai bwachakire oborai esukuru. bogasoa igo. Korwa primary narenge omorai omonto chibereri ng'a ebinto buna biria omanyete bigoakana chibereri ng'a na nini. So ekero naba naba bono omo omonitor form two nkaba eprefect. Form 3 ng'ande ngachorwa prefect in charge of sports and entertainment bono nkabe prefect all through mpaka form 4 so nabete prefect nko ntwagachire ebinto buna chisymposium echi nanchete eruga ya egeswahili sana naende ninyanchete bono twagachire chisymposium chia amang'ana kwende buna bono fasihi literature nomanyete ebinto bikoba kwende chicompetitions mbalimbali ebi nagakorire sana koraya aba ebikundi biaito amang'ana amashairi kwera amashairi. Nobwate rishairi erimo bono nigo oinyorete? Nabo nkoinyora rimo lakini Totiuneri nka erimo. gokwana nkoinyora rimo eh bono. Erio egeswahili kogorinyora ototiune nabo erio egeswahili ribe nini ototiuneri. Yaani omweshimiwa, esukuru iga bono gwakorire high school. Yes. Naki okoruga iga high school ngai ochakerete naende ngai ochiete ende totari nonya university gose college. So egento ekemo kiabete ng'aki ekero narenge form 4 second term natware problem ya pneumonia. Ekero second term eye iga nabete Nyagitari General Hospital iga iga for about one and half months iga affect performance yane. Ekero nakota form 4 ekero twakora suneka ting'eti chipoint chiatakire ng'a kire batagete chipoint I think gose 70 points omwaka university. So nkanyora chipoint 59 bono ekero nakora nkaba disillusioned. Nabwate balance ya 12,000 esukuru that time naende nagure amatemo rende tinchieti university yaani tinqualifieti. Kero nde nde nka igaa na nkarikwa esukuru gete nkare gosomia nkanyora omo ere omotinyi okane iga nkanyora omosani one omokorokwa Yusuf oria bono iga e PhD professor I think nkosomia are igaa Kisii University. Agantebia esukuru nere ekorokwa Silate etagete koira abana babwate at least e C plus ebakonye babaregister bakore amatemo. Noche oteme ngateba okay sawa tokaregister late registration. Tokasoa ororo, tokaba ororo ne egroup y'abanto bande ang'e batano iga, abarwete korwa chisukuru chinde, abwo twenka about 11 people. Noo tokorete engaki eyio we did very well. Igo nabo totarenge kwairorete korwa Eh, eh, nkairora form nkairora form 4 lakini good silence mate iga iga. Nkanyora egereria ekiya gekankonya kogenda eyunivasiti. Bono keria nabwate nabo nakogenda eyunivasiti lakini ina ekero nanyora Suneka lakini nakonyara goakana parallel. Sinye parallel program ere ange expensive. So nkanyora chipoints 73 points. Now the second time. Eh, second time. So nkanyora chipoint echio chikang'ina ebo ng'ende gokora narangetwe nkore ebinto bikorwa ng'a veterinary medicine lakini nanchete amang'ana ya oborwari bwa etugo. Nkaenda University Nairobi lakini bono nkanyara gochenji nkagenda ase ensemo ya education. Mwaka ki o qualified for the second time gosoa In university? 2004 lakini ngaki eria maete naende abanto bakanyire emiaka ebere komana university. Ekero yaika 2006 nasoete form one first year University of Nairobi. Mheshimiwa totaragenda iga buna osoete University of Nairobi within the 2 years eperiod ore isiko iga 2004 Bono 2006 bono this nki period, okogaraka? bono this period eye nindikire egasi ya ogosomia high school. Omwalimu Innocent Mugunde nabwate esukuru gete korwa Kiendege secondary iga aria ang'e na egetii Kiendege nse aria. That was my first job nateba narigetwe yange ya maana. Ngaki riria narenge twaganyerete nanyorete B minus eria nta qualify kogenda university. Engaki eyio nindikire esukuru Keina. Omosara one orenge siringi elfu moja mia tano. 1500 1000 a month 1500. Mwaka ki okwansa oratuke That was 2004. 204 1500. Yeah. Lakini kero nanyora egrade ekio nairana 205 mpaka 206 Innocent Mugunda nandikete esukuru iga aria I was being paid better. How much? 3500 a month. You double the price kware gwakandwa ase kwake Kerina. Eh bono. Bono is double the nini. Lakini ende engaki eyio you know it was not that bad money. Lakini bono buna inche ase nkorwa ase enka entaka nabwate abana baminto barenge korwa magega yane bare gosoma tware go support omogaka tabwate kende chindugu chiane ntabwate meremo so bono onye ng'a togototoria ase ogokora igo. Ase ogosupport na kogora ebinto bia nka you know, gosupport abaibori. So for that time nasomete iga aria. Mpaka buna nache kogenda university, togachi konyora bono chiloan chia helb. Mweshimiwa ekero korire iga iga ase efamiri yao, efamiri omwaka ondieki, chi siblings chiaino mbarenge mwarenge mino naende? Tore abana abana saba. Aye namba ere nkoro okoriete? Inche inde omogati. Aye nomogati. Obogima borobwo buna ki bwarenge generally? Ekeene kia amang'ana nkeri ng'a inche Abange ba timaeti abanto bakora ng'a ba bakorocha onde iga bono omonto okinete ase atenenku obwate chibesa. Inche tata na omonto ore gotora echae kericho, emiaka ya seventies. Agatora echae akanyora chibesa kidogo, agacha agachakera ebiasara bie ebiosiki bia nkari iga, nkaete bono gochia abwo tindi ng'aki omong'ina omong'ina lakini akanywa onde omong'ina agatonyora. Lakini kwa bahati mbaya my mum buna omogaka agotoeresa, most of his Marriage life yabwate problems my mum used to be sick most of the time so tachete go prosper ebiashara ah bono ekero twa buna togokina iga intwe tokinete mpaka mpaka mwaka 2010 11 etobwate enyomba ya obonyansi amo na enyomba ya ribati. Enyomba ya ribati eye nabo twamenyete enyomba eyemo eroom eyemo ebwate amabati amagotu iga na enyomba ya obonyansi noyo yarenge enyomba enyomba enene. Nabo twa omong'ina are koruga iga aria mama agakorete ebiasara bia okoonia ebituma iga aria gose amandasi, chinyeni, suneka aria gose keri na aria. Noo twamenyete enyomba eyio igo. Bono ekero too ekero twaika 2010 iga abwo iga togacha tokanya tagora enyomba eyio ya obonyansi tokagacha ekebo. Omanyete ekebo? Ekebwate amabati are straight Eh, iga na iga, mwomete iga. Bono emwago ogotwara naende yanya kowanyoka, you know. Omoka We saw goika. all these things, yeah. So bono, enka yaito nabo twarenge igo. Endugu yane omonene, okorokwa Sam, nere nabwate problem kidogo ya amang'ana ya ekenyugwa, ebinto buna ekio. Lakini Nyasae omokonye siku hizi ng'a ndoche ng'a otigire chindugu chinde chinde chiane chinde nchianyorete chance ya okogenda nonya university. Inche ase eminto ninche bweka nchire university. Abande abanyorete chance ya okogenda university, amang'ana ya chiparallel noche buna chire chinkong'u, na buna twasomete obokong'u bwe chi bwe chifees, they babwate ebikosi bike bike na ebinto bia talent bagakorwa. So rende ase enka abwo, buna gekeraga abwo nonya esukuru nagotebia, inche nasomera. Totebe ase Suneka nasomete chibasari, engaki eye narenge Suneka nario omweshimiwa Oporo arenge omobunge nagatoire chibasari iga aria, na chibasari esukuru nchiarenge ororo na ebiombe, then nonya nagoteba nangogora Suneka naruete ne balance ya 12,000. Nonya ekero nkogenda Kusa Islets etwaire obokonyi ng'a inchuo abana baria abang'aini inchuo mokore iga iga motokonye esukuru. So nabo ere igo. So nabwo narenge family ndatebe ng'a naye gocha konyora chibesa chia kong'ira gose ne esukuru chinene gose kende. Na ekero naenda university gochia chibesa chia eserikari twasoma help. Goikera university nankorete fourth year 2010. Mheshimiwa ntete tobwatire iga abwo, torerere ika ase omotumo tokoirana onde amang'ana aya university naki obogima bore. University noo obokarakari bore kera egento Yes, kere. Mwanche omoriri nigo togoseki togende tosanganere eyemo ase eyemo, Omheshimiwa Jonah Ondieki, oyo isiko ri'ekerogo ki'obojume korwa ase constituency ya Bonchari ase entunde ya kabere, nere agochia korigia korende entang'ani iga arigetie iga aria twabwate chi by election gose obochori oboke ase ensemo ya Bonchari. Bwera ntete togende atambe togenderere gosangana ere ase enchera y'oboikeranu. Mbuya. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotuba omoito, chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labelling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato, isano na emo enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii, ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanchwa omori nigo togenderete gosanga nere ase enchera y'oboikeranu omweshimiwa Jona korwa ensemo ya Bonchari agotebia ase omoroberio bw'omogano one buna akinete goikera bono iga aikere ase ebirengo achia korigia obojumbe bw'ensemo ya Bonchari. Mweshimiwa, gototaragenda omonto mokongu gwachika agontebia ng'a gwasire University ya Nairobi, the University of Nairobi, the University of Nairobi. The university. How was life? Naki bono osoete university naende naki ochagete nonya ecourse yao naki ochagete first year University of Nairobi. Okay, bono omanyete chibicha chibicha nchire nakorokia oraseka sana. Ehe. Anyway, eh, University of Nairobi tosoete 2006 tarehe 16 omotienyi o ikomi 2006. Ah, ekero nakoete eh, twakoete ase esukuru twaetire etwarenge engaki eyio eme emetindo yarenge bono na echianga ao ao bono etwa etwasonete chisuti. Musa naro no mwalimu korwa Zabulon. Twachete nere tosone chisuti, togoika aria tosone chisuti tobekete chi masuti tama Ebise. ebise. Bono tokaba togese togete university iga aria twarenge tware go stand out. Eh. Bono we in fact we thought maybe we were looking good Outstanding. but when I look back etwarenge kororekana abanto be village sana. Alafu funny enough chingaki chiria mwabwate esuti yarenge orosi ne chisuti nki mwakabekire? Ah, chisuti nchiarenge oo. Chiri chinkare iga. Chingare, Eh. chingare. Chiso ne three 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 Chi three piece korwa. chibatoni isato. Yeah. So ntitwasete ororo. It was it was ndigotebi ng'aki eyarenge eshoka. Cause buna inche for example, the first time nariete ebinto korokwa echips ebekire ekwerende eria Tomato sauce. Tomato sauce. Yaani it was a very bad taste ase ende ekero nanyeriete ritang'ani university. Okay. Nari twachete ng'a emesi ng'a esu ng'a abanto bagochichi ng'a chips eh chips ng'a nki eke bono ng'a ebiasi. Tokaegwa etomato sauce kobeka ngachia kobeka iga ngateba aah egento eke ekebe sana. Lakini over time I kinda acquired the taste. Nkancha konyinara nkacha ng'a okay chips eh chips okay ah ngachaka gwansa yaani after some time niga abanto bakonyenjoy ne esoda. So my first chips yane ntang'ani nyeriete I think the first week ya university togaika iga aria togasoa chikosi. Lakini mheshimiwa totaragenda atambe. Naki okori chips for the first time in university 206. Inche namanyete gose chips Gose chips nchiarengeo? Tindochi timanyete gose ntamanyete chikowani lakini naye nariete chips. Ehe. Ritang'ani riane nyeriete chips ya university. Ogachaka bono ekosi yao first year gwachakire. Eh, togakora Ekosi ki eye naende oche gochakete gokora? Eh, kero inga buna yachiachete ngotebia, na bateba ng'ende inche gokora ase ng'a kabete eng'ombe ase bakora vet, lakini within ngaki ngochi twarenge within university, nkaenda Kikuyu campus Sogoth education, college of education and external studies, ngapikia omoremo okorokwa geography na egeswahili, emeremo ng'anchete sana. In fact geography all through I narenge goeta ne chi A without struggle. In Swahili we were, Kiswahili we were even struggling because we were reading a lot of books. Amang'ana syntax, phonology, morphology, ebinto buna ebio. Na korigereria a lot of amang'ana poetry and amang'ana literature, a lot of stuff. So na amang'ana of course and educational courses inchire ororo. Ntwarosete abasani abange within first year togachaka go adapt kororekana buna abana be university. Some of chianga twakobeka togatiga. Togachaka konyora Mwang'wanchire gochanuka. abasani abasani gochanuka abasani bande gochia chinsemo chinde ao ao. Ah, na inche ekero kia amang'ana keri ng'aki, ah, namaete amang'ana abaiseke the whole time. Naende nonyorete girlfriend yane entang'ani. Kore first year? For the first time, yeah. First year, first year, time? yeah, first year. Ann Kamau, namaete amang'ana aya. So nonye nanyorete girlfriend tokora date kidogo. Ah, you know, komanya elife yaani bono university, you know, ngosoka more mwagenda chitour, kogenda maybe Inche nomo Adventista, lakini first year ntwabwate a lot of influences university, kogenda eclub you know, gose kogenda ekero tobwate gose event ya esukuru mabwo. Nkaboria chikura chia kwerende chia oborai bwa oborai bwa ekwerende bwa abanafunzi bwokorokwa congress. Congressman. Congressman naboreti first year naboreti no ekero nare third year naboreti oborai bwa kwerende bwa Sports and Entertainment Kikuyu campus naetwe oborai obwo twakorete abwo Jeff Akunga oyo county iga iga is my friend so oborai tari bono nache nkobori naye abori oborai korwa magega na narachorire korwa magega. Bono gati aiga ase ase university iga iga ntwabwate that was 2007 and 8 chicampaign nchiarenge ororo inyore engaki eria ntokorete korende nto ntochete gwa gwa chikura Nachete twachete goaka chikura iga iga nkaba buna eclerk, I remember chikura chiria chiabate emechando sana, some of our friends bagototebia ng'a they are being paid more than we are paid, toka riots buna iga aria, tokabekwa echela for 24 hours, togaitwa iboko sana you know. Iri mosumbua serikali. The first time nkobekwa echela 2007 ekero yarenge aria ng'a twa caused destruction of property, ng'a gose ng'a twa incite abanto, six of us we were arrested. Tokerokia isiko aria ase eng'encho egento ekio lakini rende njatoka ng'a tobwate momochando toka release the next day. So ecampus obogima nabo bwarenge eng'encho eyio ntwakorete a lot of events iga aria ekero nachorwa buna Entertainment. entertainment secretary, sports and entertainment secretary, alafu na organized event eyemo enene sana etana gokorwa nonye bono iga, eyakorokwa ng'a Chawakama, chama cha wanafunzi wa Kiswahili wa Afrika ya Mashariki. Nkareta abanafunzi korwa Dar es Salaam, Mwanza, Rwanda, Burundi, Dar es Salaam, Mwanza, Tanzania, tokareta Uganda, Kenya, university nyinge sana. Tokora event ene sana iga aria, which I was the, the chief organizer ne group yane. Ngachora the president of that organization in East Africa. Tokagenda chi other events out of the country, Rwanda, Tanzania. That time nari ritang'ani nare gochaka interact now internationally with within the region. At the same time nagakorire program ye radio na Ali Hassan Kauleni is a friend of mine akabeire citizen wa Jilani Wambura unajua I used to go there regularly twakore program Ye Kiswahili. ye Kiswahili. Then nagakorire ase okoenyorera coz ntwakanyore help ye serikali naende help twanyetumeka gotomera na omoibori gokonya abana bamino bare inse. Sure. At same time twagasomire chisukuru iga aria gose private tuition ase chisukuru buna bono ase chinyomba yaani chinka chia chia abanto baria ba amatajiri bakora ng'a chinchwa nsomeri abana iga iga bagoakana chibesa. So we did a lot of things private tuition kwanyora ebesa at least naende yago sustain. So all the time twabete university naende nkwachire abana bare chiuniversity at least totegemea ng'a otegemeete gose ne bursary egotumeka korwa ase constituency gose chibesa chia omoibori gose help you can also do other things. Naonetie engaki eyio naende nkonya narenge chi chimag ngosoka nakora hawking nabwate chi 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 chikwende chipot nche chia hotpot tonya ng'a ere iga eyemo enke eyemo enke eyemo enke. Chiabang'ana mpaka igoro. Chiabang'ana mpaka Buna igoro. obosuguri mpaka Eh, obosuguri mpaka bono. bwisho. Nabeka chibox ime nagenda chisukuru iga aria chi high school nasoa gose Musa Gitau na address abalimu ng'a ebinto ebi ebire ebiya sana. Ase abageni naonie ebinto ebio, nairanie ase ecompany bang'e kwenda ecommission yane. So ebinto ebi twakora bionsi mpaka buna nakorete esukuru we were self sufficient. Lakini ekero ogosoa gochia aria iga, omonto omanyete ng'a where do you get the money? Ere amaete ng'a ne tycoon. Eh bono, gokora private tuition, nakore kwenda eyio amang'ana ya. ya yogokora koonia ebinto ebio. Challenges kwaeterete eke gose kero okoonia amang'ana omanyete abasae especially buna gwateba kwarure nka iga bono gwachire iga omanyete aye ne bazuu omanyete aye inchuo bono in terms of gwachire university but bado kwenyorire ase okoonia amang'ana marketing okoonia ebinto chibori chimagi nini naki etransformation eyio yarenge naende naki omonyene kware gofeel igoro Omanyete y'ebinto egento ebi? getang'ani nkere ki ekero twaetwe university it was a rare thing ase village konyora omonto ochiete university kwanza buna omokoro iga aria we we knew each other we were very few maybe like five. Abanto abake sana. Bono abana abange bakogenda university Yeah. which is a good thing. So bono ekero twachire tware tware nkare twarenge buna chicelebrity. Ekero twachire university tokanyora abanto abange ororo bono tokanyora ng'a we are we are commoners. For example nkinyora ekero twasoete eclass ya geography, ah omwalimu atebete ng'a nabaire epaper yarenge about I think geospatial something, twagochia korika epaper eyio. Tokanyora ng'a inche na Zablon omosani oyio one, ntomaeti computer pi, tonyare gota ecomputer room ere eyio ng'a type epaper yago. Tokagenda tokarika ribaga nama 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 namagoko, tokamanya gochia koira tochie gotyperigwa, tomanye konya submit, it has to be typed. So toka realize ng'aki kumbe tore magega sana ebinto ebinge. So within one semester, okonyora ng'a twamanyire gotype ecomputer, twaigire ebinto ebi iga, alafu egento korokwa ng'a bono obosoku boria ng'a bono you know yaani ase eng'encho ore bazuu, oko goika naende obeke obosoku kando you know like pride, you saw the pride kando ochie koonia ebinto ebio hawking. Inche nakona chisukuru chi chisecondary nachikoneria abalimu. So imagine ebinto bimokia chibox, kwaimokia buna egari goika ase boiki gwachitweka, kwagenda esukuru, kwaonia, gokonyora efaida eyio kwamako. Nigo ogointroducete ase ebusiness eyio, gose ngogote idea eyio? Enanyorete barigete ng'a enanyorete ase chicuttings chiria chia audience cinema aria, nkorika barenge ng'a chigasi, Chigasi, egasi ng'a ng'a marketing Vacancy, nini vacancy sijui nini. ng'a make make like 5000 a week. Gose 3000 a week ento buna eki ng'ate kei egasi ki eye, nkaenda ororo nigo gokoro koerwa ngasi ki eye. Ngotebiwa egasi ere iga iga, ebinto ebi iga we are moving merchandise. Bono moving merchandise kumbe nokoonia ebi ebinto ebio. So ecompany yange iga ri ri Riverside Westlands aria. So bono nkaenda goika bato introduce nkanyora omokeregete oyomo orenge orenge naetwe ng'a nere nere oko mentor yane. Ere tachiete sukuru, tarenge university omonto orenge okorete form four. Tarenge mwanafunzi, so agasoa gontaria nkarora nki agokora. Kero anyora ekero tokogenda chisukuru tokong'ani more, akaripoti ng'a nigo maete gokora marketing mono. So bono ekaba ng'a nigo ngoika esukuru aria naba address buya buya ase egeswahili gose egesongo, nabaoneria ebinto ebio Naende abande omonto bagoka. omosomu. Eh bono. Bono ekaba we are making money, bono akaba ne partner naende oimoki twakonyana kogenda kogenda. Are korokwa Omondi, omogeragete orenge korokwa Omondi. Na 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 nanyete egasi eng'encho eyio. Naki mwa chibesa nigo gwakarosirie ewiki na ebinto ebio? Ewiki ntwakarosirie ang'e chiringi elfu tatu. Korwa ororo eweekend nagenda gosomia ase akorokwa Nkoroi iga aria Rongai. Mosubati naye oyomo ore korokwa Grace oyo orenge gokora ase ministry ya ya lands I think omogaka oye arenge omwanajeshi orokwa Major Bere. I think nonye onye okorigeretie egepindi gete nabo nabakonyora kabisa. Nere otoete egasi ya ogosomia abana baye kobakonya ba Manoah, ba Obeki, babo Nelly if you are watching nagachire naba nabasomia aria. Omosubati arenge omuya sana naende nachete agasira. Every weekend tokorwa ororo, etwangire omomura oito korokwa Ben Mireri oyo introduce ororo, iga arenge gotoa 2500. Kera omonto every weekend. Every weekend. So we, every weekend 2500, every Friday nkomekire chibesa erenga? 3,000. Around 3000. So every week nimbwate 5,000 chibesa plus. almost 5 5000 Aye gochia. nebazu bono. Nebazu. Oye. So weekend nakoroka naro. I'm out there making some money. Na twachagete gokora eng'encho buna eyio. At least ekaba obogima koba rahisi ase ase bana twakwa chinka chintaka. Ng'aki eyio. Omochie mwakere okore bono gwakora amang'ana University of Nairobi, gwakorire business yao, gwakorire amang'ana amange naende gweteire amange. Nkai ochete korwa mpaka ogacha kogenda bono toratebe ng'a ogochi kogenda gosoma further study ogochi gokora amang'ana a further studies. Bono what happened nkeri ng'aki ekero twakora 2010 uh, there is uh, some Norwegians bachete Kenya batagete gochaka ego ego organization yago funded by Norwegian people yare godeal mang'ana anthropology gosomia mang'ana East African culture and language they were looking for 10 best students ase program within University of Nairobi na KU so bagacha University ya Nairobi iga bagatoa interview like about 100 students bagakora kwenda iyo but I was among the 10 bari babete picked na KU bagakora the same na tukamagana the final interview bagachora abantu 4 and I was among the 4 in fact I was the best nasa 4 watochorete tugachakia institution ye Nairobi Institute of Swahili and East African Culture is a defunct institution right now yarenge gosoma mang'ana anthropology na mang'ana Kiswahili yarenge iga Lavington in fact ase office oyo ndare ase office ya omo ya ANC oyo nde Musalia Mudavadi ase office bone that building was we were, we were using it as, for that agency so when we went there katwika ororo naende bakamba bakambeka bono as eh, the chief operating officer That's the first time na omusara one arenge twenge besa nyinga orenge 40000 but that was good money. Inachio korokana ncheke nyinge. Yeah, 40000 nagoakanwa. So bono egento keria giachete kaba iga abwo omonto totenenete orenge principal I think kuna makosa alifanya funding egasia. Ah, ah, pole. Kero yasire upon that time ntwabwate abanto bare korwa from various organizations within Nairobi. Ntwabwate abanto bare korwa ase ah, eh, foreign embassies and missions in Nairobi, European Union, UN, name it. Bare gocha oro bacha gosoma about anthropology and East East African culture. I remember ngoba ngosomia omo egeswahili ororo naende ngosomia na egento kerokwa ng'a matatu culture, you know this all these things of culture of East Africa. So kero yasiekwa, abanto aba baganyora ng'a there's no funding. Uh, they were paying some money but rende ekero batieka ebilingi yasiekwa abanto aba bagachaka to reach out individually. So most of these guys who reached out to me bakameki uh, inde ngari ngochaka gochaka esukuru yane eye yogosomia ebinto ebi iga lakini I didn't have money so nkanyora ekwerende egasi yane entang'ani kabisa contract goetera ase Dealfish. Dealfish nere korokwa bono iga I think jiji.co.ke yarokwa Dealfish egacha ekarokwa OLX kama Yoko korokwa nento online. yeah online so they contacted me ekero bachete ororo bagateba ng'aki we have bachete abwo ndo ndo egasi ororo bagateba ntobwate project yokora translation ya website for East African market who can handle this job abanto bagateba ah inche bono orahandle so they gave it to me lakini the process ekwenda egasiekwa econversation egasiekwa because of some improprieties ase ase baria batenenete amang'ana finance ekero yaba igo when they come, came the next day banyora ng'a ekwenda riasiekirwe and there is no funding they reached out to me individually bagantebia we want to contract you oche okore egasi Omonto buna akorokwa Moses Kimibaro uh, I think he is now gose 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 Ken uh, gose Airtel something like that so that guy ekero bato contact nagenda gokora egasi ororo bakang'a office bakang'a laptop and I worked for 7 days on that project they paid me 70,000 For 7 days. for 7 days bono na- nabwate laptop so I went ahead nkagora laptop nkaenda Safaricom nkagora laptop nkagora printer it cost me about 50000 kwagora laptop kwegwa printer free 50000 Nga ngateba bono nimbwate kwende eh, ega nimbwate bono eh, e computer nimbwate ne modem ebinto ebio. So ekero bakora egento ekio, it's a very interesting story. What happened is, after like 2 weeks, then they reached out again. Mo, eh, OLX was under MultiChoice, eyio ere part of DSTV, is, is owned from South African company. Now they wanted a translation ye program gete ya abana. So wakaona can you do this translation? Yeah, yes. No, what a company, we want a company. Ngaba they are company, I'm do it myself. But they one thing you have to make a company. I went so fast, I registered a company. In Swahili group. I brought some other friends, one to register company. Then they gave me that job. Nganyekora. Kano after like a month or a month and a half, bakangakana $2,980. That's two, 29.8. two point something million. No, no, no. That's about, it was about 300,000 that time. Oh. That was the biggest amount na at that time. Kero banga bono ngaro, okay, this is good. Kumbe there's business here. Bono nkaigure obisi Lavington iga ari mall nkagora second floor nkabwata obisi oro nkabeka classroom nkabeka na obisi ya komang'ana translation nka nkarika omonto omongwana onde okora graphic design mm -hmm. Kwa nafanya mambo ya omonto akoreta gose ne kwende pamphlet. to be translated to Kiswahili or other languages. Oyo okora graphic design nakora translation at night, mogaso twasomia nabwate abalimu batato bakoenda class. In fact I was making daily 15,000. So in that process yabanto nare komeet most of them were, were foreigners nkanyora omosubati oyomo okorokwa Dina Gudaitis orenge gokora head of uh, communications for USAID agantebia about these scholarships so nka apply scholarship eyemo ekorokwa Fulbright and uh, I was among the five who were picked from over 200 people who applied so Obwate kismat korwa Eh, ya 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 eh, Nyasaye nang'ensesentie ase obong'aini bwa okorika na bire bono gotegerera ebitabu ebinto buna ebio. So nkanyora nkaba selected among the few tokagenda tokachaka tokage tokacha tokagenda ng'umbu. In fact when I was living in Kenya, konya tindabeka systems ndatigire abanto baranie company eye. Ah, ikabidi nkasiga company. Lakini even when I went to the US, I was even thinking about the money I was making in Nairobi because I was not getting any money there. I was, I was earning when I was in that program, it was fully sponsored. I was getting a stipend of $1,800. $1,800 is about 180,000 cha Kenya. Lakini ngaki eyo enyomba ngwaka narenge $500 koragera narenge alafu nkagamba mete ng'a John na ali tatumire chibesa. Nanjire mwanafunzi with F1 visa. Utari kora allowed gukora gasi ende yonsi. Tetwacha go supporting enche eyio. So noo nchiete America ngakora eprogram eyio then ngasomera amang'ana public policy and administration ngakora 2016. Bono 2016 ekero nkorete na this lady oyo nkonyete korwa iga iga ko amang'ana ya scholarship eyio nachete akaba omorwaire agachakera back to US agacha akarikwa head office Washington DC. Bono aye Washington DC nari nkoenda internship nkomoria ng'a nobwa nobwate ribaga abwo mong'e internship in fact aka akankonya nkaenda Washington DC gokora internship ya about 6 months ngakora nkaenda back esukuru nka graduate nkarikwa egasi naende ororo for a program nigo babwate rokwa one, one World Youth Foundation yango funded by US government yarakorete abanto korwa all over the world for some training in the US in Washington DC so nkaba ninche naye narenge nkabe buna intern but after, after some after 3 months nkaba employed. Mheshimiwa ante tobwatire iga abwo ase employment ase ensemo ya Washington DC toragende ase omotumoka ase ensemo ya kabere tokoirana Okay. magontebia amang'ana a Washington DC naki arenge omwanchi more togende tosangane ere eyemo ase eyemo omweshimiwa ochia koria ekero kia obo MP ase constituency ya Bonchari mwankerete buna Onkendi Jonah Ondieki ngwera togende atambe. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii. Nigo ekorua obokoreri gochia ase Abakenya ao ao, anene mono ase orogongo rwa Western Kenya ne chikaunti chia Narok, Kericho, Bomet, Kisumu naboigo chinsemo gete ase omobaga bw'ense ya Tanzania na Kenya. Enyagetari eyio nigo ebwate chinsemo ao ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egati y'echinde chinyinge. Ekero gwaikire aroro, nigo okonyora obokoreri bw'okorengwa, erio komanya naki orwarete. X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo y'okorigereria emechando y'amaino, MCH, dialysis, cancer care, ase bagokorera chemotherapy na hormonal therapy. Mbabwate enyomba y'okobara gose theatre, eduka y'okoonia amariogo, eyio naende emanyekanete buna epharmacy, naboigo nase bakorwareria nabanto babwate omochando bw'obongo gose mental health. Nigo bakorua obokoreri bw'ebirengo bia igoro biria bia ISO. Ngwanchera bare ogoakanera kwa insurance korwa ase NHIF, Jubilee amo ne chiinsurance chinde chinyinge. Nabo okobatarera ime y'omochie o Kisii ase ebara ya Hospital Road ang'e nesukuru y'okwegeria obobwenia ya KMTC, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo mara kabere, inya eyemo, enoti isano. isato enoti, gose enoti isano na ibere, isano na isato isano nemo, eyemo isano na ibere, isano, kianda mara kabere, ibere. Oasis Specialist Hospital, a centre of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwanchwa omorigeri entunda yaito y'omweri togosanga nere omweshimiwa Jonah Ondieki gochia koria ekerogo kia obobunge ase constituency ya Bonchari. Mweshimiwa, Washington DC totainga amang'ana Bono, Ehe. Ase baria banyorire chance yokogenda Washington DC, you know, is one of the probably is the cleanest city in the world. Ne city ase abanto is is nere capital city ya USA. Bono iga abwo nchiete ororo, omosani one akantebia come nabwate ekondo nyomba akang'ost aka nkakora egasi iga abwo. In the process ya gokora egasi, nkanyora bagoteba ng'a egasi ndiatokire Kenya, ng'inche Kenya gokora egasi. Oirane kabori. Eh bono. Lakini nigo ekeng'aki egoikera iga abwo, Konye na 2012 gati abwo ntwa nabwate omosani kode twarenge na omo oyo bono mokane bono ah, tokanyomana 2014 bono nere esukuru arenge eh, na omogusii ere esukuru arenge Nomwanyorete Washington? no twanyorete gati gati abwo ne estori ere entambe ntanya kwera sasa bono lakini rende basically nigo ngoteba ng'a the people yeah so bono ekero nagenda DC nanyora egasi nacha Kenya iga iga. Eproject yare korokwa Think Project ekorokwa ng'a Tracking Hope in Nairobi and Karachi twarenge chi program manager babere yarenge yarenge project ye serikali yogokonya go draft go draft amang'ana policy on how we can help the young people ngaki riria Obama agocha korwa ofisi young people in, in Africa and South Asia mbasome amang'ana a terrorism ntwabwate amang'ana a terrorism ngaki sana so it was a onyore amang'ana aria ntwabwate a lot of terror in the Middle East and so on and so on. So we are trying to see there was a tendency abanto barenge abana bagosoka bare after high school bago join terror groups because there was some incentives. Bono it's a, it was a policy twagochi go so research tokonye serikali ko make those policies igachia ku think project. I was the program manager ngare tukenya iga iga uh, ngakora egasi Nairobi and uh, I was I, I don't think I've had an, a better job than that. Kurunga so I was in Nairobi here Nka narenge in charge of about 60 people, 30 research officers, 30 research managers, naende nanyete chance nkabeka abanto gete bake korwa iga iga rende bagakora egasi eyio mba mbemanyete ase ase omorweri oyo. So naba Kenya iga iga 2016, 2017, 2018. Eproject eyio nkoera yarenge ase amang'ana e field research we were supposed to do na amang'ana go process kera egento torike final reports. I went back to the US in 2018. Lakini at that time naende ntwabwate omochando bwe efamily nka my mum was very sick those days but naende agachaka agachaka tonyora 2019 Sababu ekasari. yeah bono ekero yaba igo egento ekio nkiato affected sana because momanyete omong'ina kera you understand the love of the mother ekero omong'ina asira ngacha ka iga iga ngasaba leave amatanga ngacha tokaba iga iga tokamoenia November end of November 29th December nonya narenge iga iga January nkairana ng'umbu. Ekero nairana ng'umbu, naria bono corona ebetete ense korwa China, cases nkechi koripoti US ekamanya koranda bwango bwango sana 2020. So ekero yaranda togachaka gokora egasi korwa ka. Lakini bono goikera ngaki buna ere gati ya ebinto ngokora, nkonyora narenge income, ngokonya narenge abanto baito iga iga, efamily yane, na abanto ba ebinyoro. Buna bono ebinto nakora ase ebinyoro iga abwo, na ebinge ntanyare koeresa bono iga but inche rigoa rikwane ninkwane. So from 2016 gocha gocha. We were doing all that. So kera egento kiaba yaba eng'encho eyio nabwate bono ekerengerio ng'a at least buna nanyorire this experience nanyorire na amasomo nanyorire na goetera ase ase naeteire korwa magega obotaka koruka gocha gocha experience goetera chia chiokoborwa nonya ne chifees twasomera chi bursary chi scholarship buna eyio naetwe na serikali ya America full scholarship nkorina first class ya endege was a very good experience ende koywa you know korina endege ende kogwanyoka ekero okorina for the first time so Ngateba rende, the only way ndakore nkonye abanto baito, nekero nasomire amang'ana oboteneneri bwa ebinto bia abanto, public administration, na korende amang'ana a public policy ng'aki chibesa chikobekwa, ng'aki ogo decide ng'aki nirenga chigosoa ase gete, that's the policy. Ngateba rende the only way ndakore egento eke nogokonya abanto baito ase ogosoa ase ekerogo ekeranyare kore ebinto buna ebio. Bono ase okorengera ebirengererio ebio igo, twachakire konya gokwana na abanto baito nkagaa, bahati mbaya 2021. Omosike ore oyio okagasira, ingenderete process yogocha korengera ng'a bono omwaka oyo 2022 nache koboria chikura. Bono ase abanto baria bare kombwatesia ase okonya kong'a emoyo ng'a nabo ogotenena yago oisaine egento eke iga, ebinto ogokora ase ekenyoro nebiya naende amasomo obwate naisaine, na omokara oyo ntonyomanyete gocha gocha, nkanyora ng'a rende bang'inikaretie ng'a tenena ase ekerogo eke, yes. So bono nari natenenete ase by election ya Bonchari, eyio nabete namba inye ase abanto kumi na tatu. Bono inche ng'eete ng'a omwaka oyo. Goetera ase ebina narigereria buna esiasa ekogenda, na abanto baria nabekire bagontugeka, nabo ereng'ana omwaka noro oyo nainche nkobora chikura echi nainche nchiire, erinde nkore abanchari ebinto bakonyeke buna nainche nakonyete korwa magega ase chischolarship, na ase chibursary, na abana baria babwate emechando buna eyio nase naeteire, nabo nyare kobakonya goetera ase ebinto twarorire korwa isiko ase experience twarorire korwa isiko, na chigasi twakorire, naende na oboke bwaito you know we are young ase esiasa. Tokorere abanto tore emiaka emeke, ase eng'encho togototeba ng'a oganye oike emiaka gose 60 ekero gwakora ebinto biao bionsi, gose 70 ng'a bono oche gotimokera esiasa, ng'a oche gotimokera. Gocha retirement. Eh, retirement. Abanto batagete omonto ogokora egasi. So gekogera nache natete ng'a ase eng'encho tore emiaka nere eye, egasi konya ngokora ngokora na World Relief buna etrainer ya abanto bagokora amang'ana ya immigration, bako immigrants bagocha ase ense ya America, bacha gokora ekwerende. Bacha ko bakorwa buna Afghanistan, chinse buna Congo, gotrainia abanto baria ng'aki inki bagokora, na egasi nkokora amang'ana ase bono iga. Lakini bono ase eng'encho ya resignation, gokora ebinto ebi iga, timbwati gasi bono nkokora. Ebiasara bike mbwate biane bia ogokora, nimbwate ecompany ya gokora amang'ana ya language translation, nere Bari company eria gwachagete no ne negende? Nero nachete nkanyeri nkanye nkanyeregister ase ense ya ng'umbu, nimbwate branch Nairobi iga iga, naende nimbwate company ende ye family business ya amang'ana ya oko staff. Staffing agency o staff abanto bagokora amang'ana ya nursing ase chinyagitari ase chi nursing home na ase chi chi assisted living chi facility chia amang'ana ya yobochenu health. Mheshimiwa, Kenya iko. goiseke kori ribaga riokora constituency ya Bonchari, egento eke ekemo orache gokora rikwane kiane mono amagima ya abasae ngochenchigwa are gose obogima bwa abanto bwa kawaida nkoba bore fair ake kobua buna bono iga nki korache gokora? Ebinto na ebinge, tiga nkwane ase obwa obwa obwango sana, buna bono togokwana iga. Abasae epercentage enene ase Kenya engima nigo bare 35 and under but barabwo 70%, 35 years and under. Abasae abange buna tointeract nabarabwo bono bono buna tokwana bono iga abanto abange mbabwati meremo. Na emeremo eye batabwatie, tingoteba ng'a ngochia kobarika abanto aba bonsi emeremo, abanto aba mbabwati skills. Buna bono otakorigia ase omonto orakore plumbing buna ekorire ase buna igaa tore iga iga. Gose buna landscaping ebinto buna ebio abanto bande mbabwate skills echio. Skills echio ogochinyora goetera ase chi TVET. Bonchari tebwati TVET, Technical Vocational Training Institute. Na eyemo niyo yabwenerete goikwasa korwa Kungeri, nende ekaba ekwasa korwa Kisii South aria Iri'Oyuko, etaiyo tegokora gasi. Echiabegetwe bosa igo tu, ase chibesa chiachiete gose ebinto biachiete ntomanyeti. So these are the things tokorabeka to establish abanto abaranyore chiskills. Onye welding gose ebinto buna ebi banyore skills chitakeire, bachake gwetenenera. Ekio negento egetang'ani. Egento gia kabere, ase ensemo y'oboteneneri bwe chibesa, tonyore ng'a ase egasi y'obochumbe nebwate escope yaye, amang'ana legislation, representation and oversight. Ase obosaiti ase oboteneneri bwe chibesa chia CDF, na obobagi bwe chibesa buna for example amang'ana ye chibursary echi, echikobagwa ase ogwanchereria ng'a ase eng'encho naria bankogosapoteti ng'a goika bono omo omoere omwana oye ng'a oyo otagosapoteti aegwe ere ng'a ase eng'encho ng'a tagosapoteti. Na ebesa etari yane korwa ase mofuko na eserekari. So naki natete koreta ebinto buna digitization. To digitize ebinto biokobeka chibesa echi ase abananchi. Omweshimiwa Oimeke naigwete ngokwana egento ekio twakora election nagetema ngiamosinya ase amang'ana ya digitization lakini ase eng'encho tamanyete ng'aki plan eyio ere. So to digitize ebinto ebi iga abanto ba apply goetana nonya chisimi alafu twatware totware etimu enkong'u yokobwatia ebinto ebi korwa ase eground twamanya ng'aki omonto o apply na omwana o nka igaa gose na omonto onyore egento eke ase emetandao ago apply korwa chinsapo chinde tokore egento eke kenyare konyarekana. So eki nekemo kiabo alafu egento kende Twahakikishe ng'a buna bono bono ase etownship ya Suneka na ebinto bire bibete kobekwa iga aria bimeke etownship eria ebe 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 vibrant. town, erorekane. Tobwate egetii kiande iga aria gekwamete, etown ya Suneka chistreet chiasarekire, ecounty government ebwate ensemo yaye, na ne ne national government ebwate ensemo yaye, tobwatanie abanto abarayia aba bonsi tokore egasi eyemo ya gokonya abanto baito. Onye namo ensemo ya oboremi, buna bono egetii gese koera iga aria, ntokore ebinto bia horticulture, ebinto tointroduce amang'ana aria amauga arenge kare pyrethrum, tointroduce ebinto binde buna nonye amang'ana french fry french beans ebinto buna ebio, rinde biaminyoka bwango goeta ase egetii biagenda rogoro, bikonya abanto baito. Omweshimiwa, rituko riao ria kawaida normal day, yamaina normal day, naki rituko riao rigochia riarorekana? Inche usually am a very busy person, ekero kia amang'ana nkeri ng'a nabere rende busy sana, ase eng'encho ebinto ngokora. Totebe buna bono rero. Rituko riane totebe normal day buna bono mboke mambia, nkwenda korara late, inche ting'ancheti koboka mambia sana, nkobo nkorara late maybe saa saba nari nkorara saa nane. Okoboka, nkoboka maybe saa moja saa mbiri, gose nonya saa tatu ekero ndosete mono. Nabo nkoenda rituko riane rire igo. Nabo buna bono mboke mambia. Of course breakfast, ntobwate buna bono engaki ya esiasa ntobwate emekutano togokora. Lakini ntaraboka, ng'igore email yane rigere chiemail chiane nimbwate, nimbwate chigasi chiane nkogoma ne chinde ng'aki what is urgent, nyi address maybe for 1 or 2 hours, nsoke ng'ende emekutano yane, nkogora ndagere gento buna saa tisa saa kumi, inche nkorara rimo rituko, saa tisa saa kumi Rimo naragera, rituko yeah, riaye. nakorire, mogoroba egento nanywe egento maybe e drink gose kende iga, juice gose inche na omwana bwa omorisia. Aye gwateba. E drink iga gose egento buna eke iga, inywe naende mpaka mambia. Ndie egento mambia saa tisa nakorire. So botuko egoika, ing'igore maybe nimbwate zoom meeting maybe with abanto bagonsupport gose chiclients chiane ndore ng'aki, nimbwate project ende eratandi nye distribute, abanto bagokora maybe if I have like a project ya translation etagete chilanguages 20 chikora translate Urdu, Somali gose Hausa, Wolof gose Zulu whatever gose I did most African languages gose inye ngoti Asian languages you know Punjabi, Farsi abanto mbabagere chigasi chibakore then maybe a project manager mote follow up on this these are the deadlines nkore ng'ende rore abanto onye nase amang'ana ebiasara nkoro bia staffing which agency etara etaratomerwe invoice ebinto bire mbange ngokora pi bono ng'ende chisukuru chiane. Inche egento ng'anchete gokora ase okwegokia ning'anchete amatero. Matera ande onsi in general. Ekero nare gokina nka aria, omogaka nigo abwate eredio ekorokwa National ye chi- ye chibao, yare gotereka KBC yoka. Omogaka nanchete gotegera amatera a rumba, na amatero ye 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 egekristo. So, nanche ninganchete konyategerera, so nategera amatera aya iga, gose nyekinde nibwate epiano yane nabugia, negokia buna rero Friday, you know nategera gose some social media nari nkigenderete, inche am young, tinkobekana omogaka okobori chigoro maybe 70 otamanyeti social media ng'aki egokora, I look nari nkiere nategera maybe a few international news nkigenderete ase world, Ukraine gose whatever is going around, trends chigenderete inche echi echi, ngokora namagoti namotimoka. Inche my life nabo ere igo, music and just news. Gento keria kero kiangete pi ase obogima bwao ninki? Tinkwana abanto bande bare ng'a inki nakwana ng'a barobwo nerora ng'a inche nde buya, ning'angete korora abanto bare young, my age mates or younger, gose ekero ngwete buna ngwete town iga aria nanyora abanto bare young age, bago stagger around the road ng'a batindete, bago stagger kabisa bago you know, konywa okonywa okonywa amasikani mbuya lakini buna the other day I was driving korwa ase akorokwa Marani and I saw abanto abange maybe about three or four young people, oyomo araire inse, oyomo agostagger you know, nka feel ng'a is a kind of irresponsibility. So ekero egento ngotebia abanto baito, nonye gogosiba, tosiba mpaka ng'a orare inse, ing'ancheti igo. Nento kende nta ng'angete mono, nento korokwa oborimo, oborimo. Omonto agotebia egento, kwanyora negento kiange kia oborimo. So ase eng'encho ere ng'angete oborimo obo nainche ting'ancheti gotebia abanto borimo. Omonto buna kere igo, otebie omonto straight forward ng'a egento eke tingogokorera, gose ngokorera ande naende okore bo. Ntebi ingo ege ntebi like ntebi ingo something about efamily yao close gose enuclear family yao. Omosubati mbwate akorokwa Grace, nigo are omonyagitari, gose bakorokwa abanurse, omonto ogokora nyagitari, na nimbwate abana batato, na nkoratigera abwo igo. Abande baria babugete ng'a nomokoro na omonto omonene onene ore pipo. Eh bono. Mbuya mono sana. So bono ntebe iga ase abagusii baminto barigetie omoroberi oyo bare ime ya Kenya gose isiko ya Kenya, oyo nonkendi John Obondieki, omorwaneria gose omorigia oborai bwa Bonchari ase ekerogo kia obojumbe. Ekero kia amang'ana nkeri ng'a twatwarire abarai abange korwa magega, abare bakorire amaya, ngonkwana Bonchari, abande bakorire amaya, abande basinyirwe egasi, abande mba nkorigia bare bado. Lakini naganie eraundi eye iga, kamoranche mong'e ribaga, nomokende abanto aba ase history ye world mose korigereria abanto bakorire ebinto ebinge bia ogokumia, bia oborai bare abake. Omofano, Thomas Sankara, ekero agosire nigo arenge emiaka 35, epresident ya Burkina Faso. Nigo achenchetie ense yaye kabisa. Rigereria abarai buna bono aba Tom Mboya, ekero agosire are 37, 38, babo Martin Luther King Junior under 40, babo Malcolm X under 40. So, omonto agocha goteba ng'a bono ng'a otebe gose ng'a oyo na omwana ng'a Jonah na omwana are ng'a nabo akoganya. Koganya konde nkoyo tokoganya. Mong'e egasi bono iga, in fact emonyoretie egasi, ng'a emeremo, nsoe egasi, mbwate ritang'ani ria emiaka etano mbakorere egasi. Ngokora egasi engiya, gochia bosio. Mambia na mambia eyende emiaka ikomi korwa bono, nabo mbaria bare ase ebirogo ebi ebinene mbare ororo mba mbarue ororo ase eng'encho nkogota bare. Tosoe egasi eyio tokore abakenya, erinde eke egento twatongete tokore ase Kenya eye yaito gose ase obogima bwaito. Mheshimiwa. Asante sana ase okonyora ching'eni gosanga na Ndizi TV ene mono emesa y'omorweri bw'omogano one. Wish you all the best kero ogende korigia chikura chiao na kero ogende gokwana na abananchi buna inche Brian Sagini buna inche bene I wish you all the best na buna Ndizi TV wish you all the best. Mbuya mono Sagini. Asante. Thank you so much. Omwanchi omoriri togosanga nere eyemo ase eyemo omweshimiwa Jonah Ondieki eh, ase ogotana bw'omoka Ondieki Jonah Ongendi oyio ogochia koria ekero ki'obojumbe korwa ase constituency ya Bonchari goetera eticket ya ODM ase koegwa ribaga eri goikera chingaki chinde ase omoriri buna oyo iga Nigo ogokonyoria ng'a oyorenge magega chikamera chiaito nigo akorokwa Vincent Onyancha, inche nakoretera omoroberi nigo nkorokwa Brian Sagini Sena goika chingaki chinde bye bye. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere.